Intango y'iterambere ry'umuntu rihera mu mutima. Ubwa mbere utegerezwa kwemera. Iyo ugiye urahemera. Iryo terambere dushaka uremera ko rishoboka. Umaze kuvuga ko ridashoboka utavyemera, naho ugenda ntushika. Hanyuma bwa kabiri ni umutima wigumya. Ni umutima wemera n'umutima wigumya. Kwigumya no kuvuga iki? Uzuramenya yuko ivyo urose ubwo nyene udaca ubimara vyose. Urigumya. Rero icambere mugira umutima wemera ko ushobora kuva mu bukene, wongere umenye kwigumya. Indongozi rero ico duhamagariwe no kubereka inzira, tukongera tukabereka amategeko genderwaho kugira ntagire uhonyora ku wundi, tukongera tukabereka ibikorwa mwokora kugira mutere imbere. Indongozi n'intwaza ngabo. Nababwiye ko iterambere rihera ku muntu. Muga abantu nabo nibamagiriranire bategereza kuja hamwe. Intwaza ngabo rero ijejwe kwegeranya abo bantu bagakorera hamwe bagize urunani. Rero turakeneye kwagura iyi si mu kuyagura no kwegera tuva mu myonga tuja mu bisagara kugira tuze tugende rega misi zashaka kuzoba mu igorofa ya 10 umanuka ugacubitana akaduga kawe cyangwa akamoto ugiye kurima hariya muca mwitahira muguba mu igorofa ya 15 nkamuca uvuga ngo Bururi nta gorofa ngo igeretse 15 izobaho naganda abwire ko izobaho mu 2060 ngaha zoba hari amagorofa arenga 1000 kandi maremare kuko tuzadushaka ko abantu baba mu bisagara niho amatara n'amazi bibashikira n'ingoga hanyuma isi ndimwe nayo duce tuyigira nini kubaka neza ibisagara kura akajagari ikindi ndabasaba n'isuku isuku rero ndari basavye hanyuma ndabasabe gukoresha umwanya ntihagire umuntu atumwanya dukore ijoro n'umurango gushika tuze dutera imbere kandi tuzotera imbere cyo ndakibemereye yawe umunyeshure iga ntiwigere wicara ugume wiga kugira ngo wige ubuhinga buzo guteza imbere kandi mwabana n'abanyeshuri namwe mubanze mwiyumvira ico mwebwe muzokora muhejeje amashuri nimwige uvuga ngo nzosaba akazi wige uvuga ngo nzokora iki muga ntuvuge ngo nzosaba akazi iterambere nyakuri umwana yiga ubuhinga twene uja mu ishuri kugira ngo twige ngo ndafise diplome uronke impamya bushobozi ushoboye iki rero muca mumenye ivyigwa muzokwiga iyo umaze kwihintumbero urabe impano yawe ushobora kuba ifise impano yo kubaka ugasanga wewe ibintu byo kubaka uravyiyumvamwo novuga ufise iyo mpano uravuga uti je nzoba engineer yanzu igeretse 10 ni je nzoyubaka uwundi akavuga ati je nzoba docteur uwundi ati nzoba agronome uwundi ati jewe nzokora umwuga wo kubumba ikintu gikomeye no kurema itunga mumenye ko ikintu cyose kirema itunga kiba ari ikintu neza nzohingura uyu mwavu ivyatsi mubona ngaha nzobihingura bicike umwavu mwiza urumva uvyige ubanza urumva impano yawe ucumenya n'ivyo uzokwiga ivyo ari byo ndamaze kubibona yuko iyo umuntu yize akurikira ica abona azokora yiga neza cyane kandi arabitora mu ishuri noneho namwe bw'ugwaruka mwige mubona kazoza ni mwebwe ducungiye ko mu 2060 nimwe muzoba muri mwebwe ari uzoba hagaza hamagaze rero murumva mutize neza bizokugora